Independent Church of India Muolvaiphei Media Cell chun Muolvaiphei ICI KTP official YouTube channel-a kan lo lawm lut cheu. Awle, hi vawizan Pathien hun ṭha le hun lawmum tak a la mi pek a. 2023 Thangngur Awardee nunghak Lily Lalparmawi le inpawlna hun, holimna hun ṭha tak ei zuk hmu a lawmum em em a. Chu ruol ruol chun nunghak Lily khawmin hun remchang mi hung pekin hun intep tak kara hun ṭha tak a mi pek leiin a kuoma lawmthu ei zuk hril bawk a nih. Chun nunghak Lily ei zuk inpawlpui thei a, thil indawn nuom khawm ei hau a, chuleiin hma tieng ei zuk fe mawl mawl ding ni sien la. Awle, nunghak Lily, vawizana holimna hun ei nei hi nang khawm i lo phur tho am? Ka phur. Awle, lawmum. Zuk fe zung zung ei ta, question zuk indawn nghal ei ta. I piengna khuo le ieng kohrana am i inkhawm i mi hril pek thei ding hmasa takin. Aw. Hmarkhawlien-a pieng le seilien ka nia. ICI Hmarkhawlien local Patnikaia kan sungkuoin kan inlawi lut a nih. Aw. Hla sak i thiem zie chu ei hriet sa seng a ni a maw? Awardee i ni ti khawm ei hriet bawk a, chuleiin hla hi iengtik hun vela inthokin am i hung sak ṭan a, i chin lai inthokin am, puitling i lut hnungin? Ka chin lai inthokin. Ka pu hi hla sak hi nasa takin a mi inhnikpui a. Naupangte ka nia inthok khan biekina hai dam, hla hai a mi saktir ṭan a, chutaka inthok chun vawisun ni chen hi ka tlung a nih. Aw. An leh Thangngur Awardee ni ding hin maw? Thangngur Music Award Competition ei hung ṭan ding hin in Presbytery tieng iengtin am hma in hung lak a, iengtin am hi Thangngur Award Competition-a ṭhang dingin nang khawm select-in i um thei, i journey kha i mi hril pek thei ding? Aw. Keini kan Presbytery chu inelna kha hmun hni an ṭhe a maw? Kei Digar tieng inelna ka ṭhang a, chutaka chun Pathien zarin top five ka tling a, chun final round kha Hmarkhawlien keini kan biekina kan thaw a, chun hung vang nei peiin, Pathien zar hung zo peiin, pakhatna ka hung lak a, chutaka chun hi inkhawmpui Ngurte khan maw, inelna khan ka ṭhang a nih. In Presbytery-a hmun hni in ṭhe a, chu chun in hung um khawm nawk a, chutaka chun a first la thei ngat kha i lo ni a, Thangngur Awardee ni khawm i lo phu hli hli nih. Zuk indawn nawk inla, Thangngur Music Award Competition ei nei lai khan maw, iengtin am nang khawm i lo prepare ve a, ṭhangpuitu dam i nei am, an chukpuitu dam i nei am, i mi hril pek thei ding? Aw, kan Presbytery ṭhuoituhai in nasa takin an mi ṭhangpui a maw, an mi inchuktir a, an mi inchuktir a, biekina hai inchukna hun hai an mi neipui a, ṭawngṭaina le chun phone hai maw, mani remchang ang peiin an mi inchuktir a, inkhawmpui ka hung khawm khan phone-a inthokin an mi la inchuktir pei a kha, an mi zar ka zo tak zet a nih. Thangngur Music Award Competition hi eini lai, ei kohran le eini Hmar ṭawng hmanghai ta ding lem chun chu competition insang ve pawl tak ang a ni a, tu leia ding chun chu maw. Chuleiin hi competition-a hin i hung ṭhang lai khan lawmman hi i lak i lo inbeisei reng reng am? Entirnan Assam Hills ti dam, Tuiṭhaphai ti hai dam, annawleh Presbytery dang dang hai khawm competition lai khan ei zuk en a, an buk kha rik thei khawp el a maw. Kha lei han nang khawm hi competition-a hin lawmman i lak kha i lo inbeisei ve hrim hrim am? Aw, kan ring tho. Aw. In ring a ni chun chu i lo confi tawk hle tina ni chu ti maw? Lawmum khawp el. An leh hi Thangngur Music Award Competition-a hin winner i hung ni a, tuhin awardee, 2023-a awardee, award chel lai mek i ni a. Chu le inzawm chun ICI KTP ta ding hin iengtin am hma tieng peia rawngbawlna sunzawm pei i tum a? Aw, kei hi inchuk lai ka la ni leiin, full time ang chun rawngbawlna chu inhawk hle lang khawm ka ṭhang thei naw ding a na. Amiruokchu ṭhuoituhai in rawng ka bawl dan dinga remchang annawleh thil an mi ruot pek hai chu sukdawka, chuonghai ṭhuoituhai thu awi peia rawngbawl dingin ka tum a nih. Aw, a ṭha, lawm khawp el. Zuk indawn nawk inla maw. Ka thei anga rawngbawl dingin i ti a, chu chun inchuk lai ka ni i ti bawk a. Hi lai kawngkara inchuk lai ni bawk, hlasak tieng panga rawngbawl ei fe nuom bawk. Hi lai tak hi iengtin am in manage hlak a, harsa i ti vieu hlak am? Ka zuk thaw ṭan chau a nia maw, ka la hriet thei naw ding. A ṭha. Harsa tho ding. Tulai khawm hin music video i siem ti awm tak ei hriet a, chun recording hai dam i thaw ei hriet a. Hi award competition ei nei hma hin maw, music video i lo siem ta hlak reng reng am? Aw, pahni lai ka lo siem ta, pakhat chu Christmas hla Bethlehem dar kha nia maw. Chun pakhat nawk chu Hmangaina Mak, ICI Hmarkhawlien Online Ministry YouTube channel kha. Aw, Hmangaina Mak kha chu kei khawm YouTube-a khan ka lo en ve ta ngei a. Thiemin ngaithlak an hoi ka ti khawp el a nih. Hla tieng ei hril lai lai, tulai khawm recording hai dam i thaw ei hriet bawk a. Chuleiin i hla laia mi pakhat tak i mi sak pek thei ding vawizan hin? Aw, sak pek thei. Lo um e. Lo ngaithla ngei ei tiu, Lily Lalparmawi a inthokin. A hmangaina thu a mi hril leiin, a lekhabua thil mak ka hmu hi, Isu mi hmangaina hi a hlui. Ama inhmila kan vak hmang laiin, ka hmangna a khawm a mi la hmangai. A mi hmangai ti ka hung hriet suok e, ama kuom tieng ka kir nawk ta a nih. Isu nang mi hmangai ka lawm e, Lalpa Isun a mi hmangai. Isu nang mi hmangai ka lawm e, kei khawm a mi hmangai. Lal chu mawi taka ka lo hmu pha chun, hla ka sak thei pakhat chau ni sien chu, hi hi ka chatuon hla lo ning a tih, Isu hmangaina a mak teh ti hi. Isu nang mi hmangai ka lawm e, Lalpa Isun a mi hmangai. Isu nang mi hmangai ka lawm e, kei khawm a mi hmangai. Kei khawm a mi hmangai. Nunghak Lily Lalparmawi, i thiemin ngaithlak an hoi tak zet. Hma tieng peia khawm rimawi khawvela hin Pathien inpaka chawimawi sunzawm pei dingin Media Cell chun kan ditsak tak zet che a nih. Ka lawm e. An leh Thangur Music Award Competition-a hin kum tin ei thaw pei chu an ta nia. Hi competition ei thaw dan hi a ṭha tawkin i hriet am? Aw, a ṭha tawkin ka hriet. A ṭha ka ti. An leh i lungrila ngaidan dam maw? Aw. Hieng nek hin an naw leh chuong nek chun thaw inla ti dam kha idea dam i lo nei pal khit dim? Ka ngaidan ka nei hran naw. Aw, a ṭha tawk a ni chu maw, i ngaidan chun chu. Aw. Reverend Thangur Music Award awardee i ni a tuhin. Hla saka rawngbawlna khawm voi tam tak, chu hma khawm chun i lo fe ta khawm ring a um a. Chuleiin hla saka rawngbawlna hi a hlawk vieuin i hriet am chu chun hla sak rawngbawla i va fe chang hin maw? Mipuihaiin an lo hlutsak tawk chein em i hriet am? Aw, hla saka rawngbawlna hi a hlawkin ka hriet a, kei ka ngaidan chun. A san chu hla le thu hi an hlawp hlat a. Chun rawngbawltuhaiin thu, sermon ṭha tak tak hai an hung kei suok a maw. an hung kei suok a, chu chu a thlawp dingin hla a, inpakna hla saka rawngbawlna ei nei hin a ngaithlatuhai hin an lo hlawkpui hlak a nih. Aw, a ṭha khawp el. I thei tawpa hma tienga khawm hla sak rawngbawl la sunzawm, Pathien inpaka chawimawi sunzawm pei dingin kan ditsak tak zet che a. Tuhin Muolvaiphei khuoa i hung um ta a maw? Tulai Muolvaiphei khuoa i umna san tak hi iem a na i mi hril thei ding? Aw. Muolvaiphei el ni loin, Manipur Churachandpur ka hung kaina san chu Thangur Music Award khan lawmman bakah music video pahni a sawm sa a. Chu chu buoipui ding, chu recording nei dinga hung kai ka nih. Aw, ṭha khawp el. Hla pahni maw in record ding? Aw. Hla tuhin an record mek a, shooting hai khawm an ṭan mek a nih ti ei hriet a. Mipuihai khan tuta a hla record le shooting a thaw hai hi release a ni huna khawm lo hlutsak pek ngei a, lo en pek seng dingin mipuihai kha ei zuk fiel bawk cheu ni raw se. An leh Muolvaiphei zuk hril sa ta si si le, zani khawm khan Easter Sunday-a Muolvaiphei ei hung khawm a, hla sak rawngbawl lai khawm ei hung nei ti ei hriet a. Muolvaiphei ICI kohran amani annawleh Muolvaiphei ICI ṭhalai pawlhai i hmu dan i mi hril pek thei ding? Ka voi khat hungna chau a nih a. A reng chun ka hriet vong naw a. Ana chu ka hriet po a ding chun, ṭhalai fel tak tak, mi lawm thiem em em, chun inthuruol tak niin ka hmu a. ICI hi chu khaw lai lai hmuna khawm hin fel vo le. An polite tawkin i hriet am an le ṭhalaihai? Aw, polite taluo. Thangur Music Award ni bawk nunghak hmel ṭha tak el i ni a. Chuleiin thlirtu mipui tam tak hai hin i chanchin hi an hriet nuom khawp el a, chuleiin ngaizawng tieng pang dam hi nei le nei naw hai dam hi an hriet nuom a, chuleiin tu tak hin ngaizawng i nei le nei naw i mi hril pek thei ding? Chu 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 ka personal life a nih a, ka hril thei naw ding. Poi naw, a ṭha, a ṭha. An leh, chu chu i hril thei naw si chun chu annawleh i pasal dit zawng bek mi hril pek la chu lawm ngawt a tih. Aw, ka pasal dit zawng chu mi lungril ṭha, Pathien ṭi mi, mi puitling tak le piengtharna ṭha tak nei a nih. A ṭha khawp el. Tlangvalhai kha chuong mi chu in ni am ti kha in lo inngaituo ding ni sien la. An leh zakin dawn nawk pei ta inla, nang khawm lekha inchuk lai i ni a maw, student i la ni a. Chuleiin i hobby hi iem a ni a, ieng ang am a na, hla sak tieng pang am annawleh inhnel tieng pang, sport tieng pang dam i inhnik am? Aw, ka hobby chu hla sak chu a ṭhang ta sa a ni a maw. Chun hi drawing thaw maw, zakuo lim ziek dam, chun, aw, khang khang kha. Hobby khawm nei ṭha thei khawp el. An leh, tulai chu i hme du zawng ti hai dam hi a common ta khawp el a, chuleiin a common lo deu thil pakhat zakin dawn che ka nuom a, chu chu i hme rawt du zawng tak hi ieng ang am a ni a, i mi hril pek thei ding? Aw, sap hmarcha deng. Aw, sap hmarcha deng maw. Sap hmarcha chu a khata deng tawp am, ieng tianga dengin am i du tak? Ka du vong, purun var le, annawleh maw. Aw. Ngathu le khawm. Chu ai dan chu hmarcha thak i ngam hle ding tina chu ti maw? Aw, ngam. Aw, ṭha. Ei lo hril dang khan, thlirtu mipuihai chun competition ei nei laia independent hla i sak khawm kha an ngai nuom naw khawp el a, chuleiin mi request pek hram rawh an ti leiin, vawizan hin mipui tieng panga inthoka request hung a ni leiin, independent hla kha i sak pek thei hram ding maw vawizan hin? Sak thei e. Aw. Tuhin nunghak Lily Lalparmawi a inthokin Thangur Music Award a lakna hla, independent hla, Lalpa Zara Hnena ti chu tuhin lo ngaithla ngei ei tih. Ka taksa chunga mi suol an lien taluo thei, ka thlarau chenna thu nei tum hai sien khawm. Ka Lalpa hmangaina an suktan thei naw, a hi a ni ka lawmna ro hlun chu. Ka ngai nin ama chu ko ka ta, ka lawm nin a hming inpak ka tih. Ka lungzinga aman mi ṭhangpui a ta, hmelma kut ropui chu lan tlawmtir a tih. Ka iring Lalpa chu hnuoi le van lal a nih, lalhai Lal le Pathienhai Pathien ngei chu. Hmelma tiem seng lovin min huol hai sien khawm, ka sam zai khat khawm inhmangtir naw nih. Ka ngai nin ama chu ko ka ta, ka lawm nin a hming inpak ka tih. Ka lungzinga aman mi ṭhangpui a ta, hmelma kut ropui chu lan tlawmtir a tih. Nunghak Lily Lalparmawi nge nge a lo thiemin ngaithlak an hoi hle a nih. Lawmman lo la ding hrim i lo nih. Ei hohlim an hoi hle a chu, hun a lo sawt ta leiin tawp tieng ei lo hnei tum ding ta sien la. Chuleiin vawizana thlirtu mipuihai popo le ṭhalaihai kuoma inchah nuom dam i nei am, i mi hril pek thei ding? Ṭhalai hi a hrat tak ei ni ang hrimin ei thupui Krista ta dinga ṭhalai hre zingin khawlai hmuna khawm Krista ta dinga det taka ngir seng dingin kan chah nuom a nih. Aw, a ṭha khawp el. Awle, vawizan hin nunghak Lily Lalparmawi 2023 Thangur Music Award awardee le inpawl le hohlimna ṭha takin ei nei thei leiin ei lawm em em a, Lily chunga khawm ei lawm tak zet a. Hi chen mi ṭhui tlungtu ei Pa Pathien chu inpakin um sien la. Thlirtu mipuihai popo, Mualvaiphei ICI KTP Media Cell chun kan lawm tak zet cheu a, malsawmna tam tak in dong ngei kan beisei. Hun nawka ei hmu nawk seng ding a nih, kan lawm e.